بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، o da xa kuɲi silamaxu kuɲinde, silamaxu xantande. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xa do xa xarlemanga dome Abu Umaru Yahya Fofana. O ga xa da Gambi taxendi. O ro katta xay, o nta kontini taxey. O da masla laxo hilli dangindi. O nta ke kontini taxey. O danginte ɲani loge sabungani kebey. Axi yogo wani a ti da nasiha ɲa dabari katta silaminun cuwa. Nasiha ke noxondi, digamu benu ga bogu, o da ga ɲi xaramoxo batten timenga digamu kuyi. Gili nasiha ɲagani xaramoxo batten timenga digamu kuyi. Yo, xa ken cumo tallan bagandi. Fube gara o fatajini bakke nga kattayi. Ken ni a gara mudahana be dabari digamun noxondi. Ke ando suxlani bakke nga. O na non payi me maxa. O da ga ɲi a digame ke kutte na han taxa kunga. O di wo ke lagaru. A digame ke kutten su, o ntaxa ken jatene. Manno ga nta jatene, o di wo ke lagare ya gara mudahana be dabar nongani. Ke logo tatina garna wata xataw be dabar nongani. Yo, o bisaga latno digamen di hina. Lenkini xaso naxato ɲayi. Tibabun xaso sini xaso tammundi. A naxato 22. October 4, 2022. Ken bire o do axinga dome Umaru Sise. Mando futunu rondi kata axi key. A do maslange nga ɲimeyi. A ga digamunu xaramoxonun kamma. Kubenu gara wari wajibi ɲani kamma. I gara fahamu futundu benu ga sahan kamma. Kenga no xaramoxo majaxo kalimanunga. Kubenu gara fahamu wajibi in xawana mbange ummatonu dangani. Wajibi ɲani kamma in xawana mbange ummatonu dangani. I be ga ma fahamu, anke ma fahamu, an tuwaxu ma ke ɲa fahamuyenga. Xa kubenu gara fahamu, subuha ɲani, in xawana mbange ummatonu dangani, wajibi ɲani kunna a bangandiye. I be su gollini katte, i kitabe ɲayi. O da fahamu i be su nda digamunu, fofo do xurandini. Honati, o suna arjanna ke ya murunu, o wurunu jahannaba ke yayi, kaja o kaja, nam. O nda jofe Allah yi waxati be, ani be su joji, tan digan xannu. Gilanga digamu fasandiya kamma, manga digamu fotna be kamma, ken na labe. O ku xono mo xallen poxundi, nanti safande ɲani, xa safande be gani, o safandini koda. O da bangandi, o jikken po sembentendi, o safani tonŋu ɲa da, o tonŋu ɲa kara. Xo Allah garo ɲamari kenga o sunkahi. O na tonŋun pasa, o na bakatinte, nxallen tuyinday. Ken bire axi ke, hube garo hatajindi katta wodo na maxa gilo. A digamu xaramoxonu ku kamma. Diga ngabe otonta su jatene. Xa digame ke noxondi a ga ti noxu be. Yala i ke ti ma xanta soninke mukuwa ba. Xanta soninke mukuwa ba. A to xaramoxo a ma ti tafsiri xase. A ti tafsirin moxo xase ɲa. O xaranmoxo ma tafsiri xase de. Tafsiri moxo xase. Tafsiri moxo xase, a do tafsiri xase a ti nta bana. A sigi non kama siri. O na ti tonŋu ŋa maxa wajibi nta bana. Tafsiri xase do tafsiri moxo xase nta bana. Ke ŋa fahamin. Xa i ga nta bana wo. O xaranmoxo da kan kalima xa ɲusu. Ma ke ŋa tini xaranmoxon ku da ŋa ni yala xa nta Soninkan xanne muku wa ba. A ti ma xa nta Soninkan xanne muku wa ba. Est-ce que seli a ti tafsiri xase ɲa ba? A ti tafsiri ni moxo xase ɲa. Ma xa Soninkan xanne ma xa nta muku wa ba, i nta bana. O ti i nta bana. Xa o xaranmoxo da kan kalima xa ɲusu. A ke ŋa ra kebe kuwani ba. Ma a xinu ŋa ra kebe kuwani. Tafsiri xase ɲani ba. Ma tafsiri moxo xase ɲani. Ken bire o warni a xi ke terenka. O no xaranmoxo yimme xa terenka digangume ke. A ga ra ko moxo be. Xa ho mo kayfi. A xi ke ga ti i xaranmoxo i da lawure sino 18. I wa tu de, i wa tu de, a xoto non kamma. Wati sino 18 an ga sere be wure. An ta ŋa tu. An ga digan kanun tu. Ken bire kan moxo nan ke ŋa korni ken diga a kaliman fahamun. A kalima be ko bi diqa moxo be an ga korni ken fahamun. Gella ŋa na ti, Allah ya digamu ga saraxana, an xaranmoxo digame, an ken na saraxa, an ta wure ni ke yi. A do tafsiri ɲa moxo ɲa, an ta tafsiri ke yimme, fo xase ke yimme, an da ɲa moxo ɲa yi. An na ken ko, o na ta an da xaranmoxo digame ɲa saraxata. Ken nan ken duran saraxa ɲa yi. Xane an na digame ke ko, a ra ko moxo be an na ra saraxa. Xa nan ta ŋa soro ɲa garandini. Ta ma ko kundu ŋa, a da ko kundu wa yi. A ma ti fo xase, a ti moxo xase ɲa. An ga soro ɲa garandini. Min ta seli nta Soninkan xanne muku wa ba. Ken bire, wati ke loku ga ma a digame ke fahamu. O kuni a terenkandanu ɲa waxati waxati. Gellu ku ga ma digame ke fahamu. An ke be ga ti sino 18 an ga wure, an ga digamun terenkana. Yala an xa ma fahamu wa ba? An xa ma fahamu wa ba, manga ro ke xataw noxo, ke mudahanande noxondi. An ga digame ke darani, donc an xa ma fahamu wa ken di ba? O ku ga ma fahamu ken ni lada ɲa, jaragintoy, a ra wayno ma fahamu. Xa o na do an xa kora fahamu wa ba? Yere la samante yan. Xa, o na ti an to junu. Soxode be ga tihi ke ɲa baka. Soxode be ga tihi ke ɲa baka. Ke daga moxo da lawda ke fahamu. Xa daga moxo ke di. La Allah xa da ke ya sugu. An daga sigi killin patonŋa. I nda girti tenŋa, xa na nogenŋa. I nda girti noge, xa na tenŋa. Mati ho xulle, nti ho xulli maɲa. Mati ho binne, nti ho binni maɲa. Mati yaxare, nti yaxara xuwa. Mata nta di, nta nta duwa. Tusunu ku digan pillo hillo, hillo n xawra no ko ne xa digamundi. Ken bire an to junu, an ga na arti kele halay, man xara mo nda arti kele halay. Ken to junu. Xa muhimmu ŋa ni kebe ta, an ga ti a ma ti ke, a ti ke, ta ŋa soro ku xa jira gini xa de, mi ta Soninkan xanne ya muku. Ken bire o nan digan xannen terenka, o no xara mo xa digan xanne ke terenka. Kalima ke ya ga ra ko moxo be, a na ɲi, o sina bugu, o na bugu soke noxondi. O nta ti na ngarna, xa gella ɲa ga xatawu, o na fahamu, a na ɲi, jaraginta xaramoxonu ku kunŋa. Yo, ke yani, o ga muna nere bana kote a labandi. Ken kute, an ga ra fofo kan digamundi, o kun taxa ke kun jatene, fon palle, an ga ra ke mudahana dabari. O na an teren ka hinani. Soro dangi, ama har dalla. Ita Allah nte du. It ke Qur'ane be go maxa, ke Qur'ane fe, ken garu ɲa. A siga kaman kane. Soro ku beni ga baka kundi ga ke digame su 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 kono. Xa gem seri ɲani de, a ti nanti tafsir xase ŋa, o na ken gurja. Tafsir xase ke, nke nta ko sexu ŋa de. Yani aw sino 18 baka. Nke ntu de. Ha, ŋotu de. Tafsir xase, est-ce que a to na tafsir xase ngurja ya? Tafsir ndu moxo xase, o na gurja, a do na tafsir xase ngurja. Est-ce que soninkan xanne yelli sere be ga soninke mugu? Hari ku digamu tarinka sirindi. Tafsir ndu moxo xase ke be o ge ɲeyi, a do o na tafsir xase ngurja. Est-ce que kunu bane? Oy. Aywa, alhamdulillah. O da axi ke kaliman terinka. A ti tafsir ndi moxo xase, a do tafsir xase hiti bane. O ti hiti bane. Xa o xara moxo da kan kalima xa ɲusu. O no xara moxo xa terinka. O suna bugu soke noxondi. Harsa digame me ɲeme yo. Ay, a me ɲeme. Digame me ɲeme, a xotoyen xa me ɲeme, parce que la budda fumbe ga ku digamu yogo no xotondin tafsir Qur'an, il faut xa tafsir xaso kuna kuɲa gurja. E kun xa ta gurjene barda barda ye, c'est-à-dire tafsir xaso kuna kuɲa gurja. E kun xa ta gurjene barda barda ye. Tafsir xaso kuna kuɲa gurja. E kun xa ta gurjene barda barda ye. C'est-à-dire na aye ŋutu ta to wurunte. Aywa, alhamdulillah. O do xaranmoxo xa digan xanne ke terinka. Kita xaralenma ke be ga ra mudahana ke dabari. A do xaranmoxo, a ga koni moxo be be su a terinka, o na kutten to hakilante be su maxa. O na toranta di a no xaranmoxo digamu ke saraha, a ga munda ɲa ke be. Xo xaranmoxo yimme ga ra barda barda ke ka hay moxo be. Gele murado ŋa na yi, i na do wa tafsiri be ga ɲa xo barda, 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 si ken ta na kamma. A na ga ti ay me kundu ŋa ta. I na do ke ɲa yi. Toranta di, xo ga ra ko moxo be. Toujours, kilin pata sike, kilin pata sike ke a linŋa xa dangani. Xa kuwa ke be fahamu ta, ken ni ke yi. Nan daga saxu xaranmoxo digan xaso tananu kamma. An ga na a digan xaso tananu wutu, na li saxu ke digame kamma. Ku be ga fahamini, a na do tafsiri nkitabe xaso kuwa yi. Sefo benu gi noxondi. O na kuɲa wara. A do kuɲa yi. Manni, o baŋe, o Afiriki. Tafsir ndana xaso ganni. Saraha mayi menta kun maxa. Qur'ana xoti duro ke yani. Xotten di wure, xotten di wure, xotten di loxa, xotten di loxa. O nta ken xilli tafsir ya wo. Na ken xilli, xa na sagande, xa na diyande ɲa. Na seren ndigan xanne njo fanita. Xa xanne nda wure gan kebe. O nta xilli tafsir ya. O be famo xa mo digamundi ta. Xo ga ra ko nda digan xaso n kahu ke digame. A na do tafsirin kitabu benu. Xo sasa haro Soninkara me sasa xadi. E, i ga dabarini. I ga tafsirin kitabu xaso ku, kitabu ku wutu. Saraha manu ku. Xaranmoxo na saraha wudaŋani. Digamen na gabo, ahkam nu nari, siken na ya noxondi. Ke su kite do saraha ke ay mene. Xa ganni ŋa i ma ɲi ken dabarini. Xa wacca a wa dabarini. A ken ga ti ganni n tafsiri xase ke na ŋare. Xa tafsiri xaso ku xa ni wara. O nta fahamu nanta o do ga, o Afiriki tafsir ndana xaso ŋa de. O wa ke be fahamunu tafsirin kitabe xaso. Ku ɲa na ŋare. Ku ɲa na ŋare. O na Qur'ana ke saraha to yimmenuwa. O xannen di, o ladanu, o bire ŋali halan na jogi, ken kamma, xo a ga daga ko nan xaso, nanti Qur'ana ke, Arabu nda di ladanu ya kiɲandoyi. A di ladanu ya kiɲoyi. Ya kuɲa hanama noxondi, a di ladanu ya hanama noxondi. I sarahandu noxondi, i daga kiɲo kuyi. A dalla ken xata, a dalla ken digame ŋa, o dangani wo. Xarle ma ge lanke ŋa nta xalay. An mi ga ta ŋa terenkana sino 17. Segu an ŋa terenkana. Ken bire, o da ŋa sikira o nta latono. An da ko, an digamu kudi xadi kane, nanti gelli, kaho ga ri kitun kini me yi. O nan digamu Cheikh ke kamma. Kundun pe, a wura anti ma gemundi. Xa digan bane koti ke xa noxondi xa da ɲimme te xadi. Tuwano nan xawa na i kittu kini me yi, na dawan dabari dome. Sere be nda, sere be nda na kono kan moxo, tora kiɲa dina ŋa, manda lebu xore kiɲa dina ŋa, i su na giri na kaman gaja. O digamen de, an nam da mani xa ko. Donc, Alla fitiniya, tuwano ni kittun kini me yi, sunna gumu ni kittun kini me yi, an da ko ke moxo xay, sunna gumu ni kittun kini me yi, ya dina ke fasa dawan dabari. Sere be nda tora jogi dina ke kamma, mangara foto xore dabari. Sunna gume ga he, i na kaman ŋa taki. Sunna gume ɲaŋa na i na ke ŋaraba. Gilangala ke a kono ba. Ke an faman digamu kudi be. Parce que an ke ɲanti kuni sunna gumu ɲa, salafiya nu ɲani. Dawa gumu ɲani ga kahuma me yi, i ga xata wunu mbangani, anti ken ma gemu. Ken digan kayi me noxondi xara ɲi me letine xadi, toranta di, tuwano nan kahuma me yi, na dawan pasa, sere be nda tora kiɲa dina ŋa, i na kama n xata mbangandi. Ken bire ku digamu hilli, tana xu dungiri wa me gurjana. Ilanga do na me, sunna gumu na me hasa, garen kamma, toranta kendi. I do bidiya gumu ŋa na i me yi, i na kun bere futu ti ka hanu ŋa, Alla ke ɲa kono ba. La salafiya xun piti ke ŋa de. O nta me mudahana gare kamma de. Alla xalal, Alla tonŋu ke, ke ɲa mbangene umma tonŋu ndangani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. O maxa giloni taxay. Awa, a maxa woje, a taxe ke kutte, o na ŋoje kunŋa, o nta waxa wojene kunŋa. O ma hamme kita kunŋa. Subhanaka Allahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.